Segini juga bisa panen ntar, Kak. Hah? Daun paya Jepang. Belum pernah makan gini? Enak banget ini, ditumis juga enak. Ntar mau dipetikin, taruh di itu. Kalau ini berapa kali masak ini kayaknya. Banyak ini. Oh, ibunya Tiran kemana ya, Kak? Bagi dia. Pokoknya nggak mau lagi. Kodok. Makannya habis, Kak? Enggak. Ya udah. Tadi bajunya Opung cuciin aja deh. Ya, Opung cuciin. Ya udah. Ntar kalau si kakak mah jangan lah. Siang nanti jangan. Dia main. Tamat.